Mak, na pengen aneuk saleh, mak? Na pengen doa aneuk saleh, mak? Meunyoe pengen jak jok aneuk bak da, bèk beu-o-beu-o. Bèk gadoh peugah awak jak beuet hana masa depan. Oh, lôn beu-o that jok beuet aneuk hana masa depan. Nyang ka jak kuliah, pat masa depan, pat, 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 pat. Adoh preh-preh P3K deh uroe. Pok keunoe, pok keudeh, pok keunoe, pok keudeh. Meuninggai bak pok-pok. Pakon meupok, bak jak pok peugawée, bak pok-pok meupok. Lagèe jeuet mak jak jok aneuk bak da. Na deungoe umi? Bu beulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bu beulala eungkot beucut, sikula beuna akhirat tatun. Jak sikula bèk ipeungeut lé. Jak beuet bèk peungeut abai. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob. Jak beuet bèk peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, tapi gadoh peungeut-peungeut gob. Meunyoe jak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe kinong peungeut bak gob. Mak, pajan peunteng aneuk bak dayah? Mari sejenak waktu geutanyoe bertafakur. Mak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuboh droeneuh, aneuk hana bak beuet, iseumanoe lé gob. Aneuk hana bak beuet, ipeukafan lé gob. Aneuk hana bak beuet, isalatkan jeunazah lé gob. Aneuk hana bak beuet, jak intat bak kubu lé gob. Nyang peutreun jeunazah lam kubu gob, nyang rhon tanoh gob, nyang peuteulikin gob. Simalam, dua malam, lhèe malam lam kubu. Mata tanyoe, idong tanyoe, geupeunyueng tanyoe, babah kubul tubur, iteubiet nanoh ngon darah. Trok kala, trok uleue ipajoh asoe. Malam keutujôh beureutoh tuboh kareuna ka kumbong. Malam keu-44 lam kubu, asoe ka abéh meuapong-apong lam laôt darah. Bak watèe nyan tapeugah bak Allah, "Ya Allah, tuboh lôn lam kubu ka anco, ya Allah. Ipajoh lé ulat, ya Allah. Kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Iteubiet apui, teubiet-teubiet tamong lam kubu lôn, ya Allah. I donya lôn tuboh nyoe hana jak beuet, ya Allah. I donya, ya Allah, lôn hana hadir majlis. I donya, ya Allah, lôn kikir wakaf, ya Allah. Ya Allah, neupeuidhin keu lôn bah lôn woe u rumoh, ya Allah. Lôn jak lakèe pahala bak aneuk nyang lôn keubah i donya, ya Allah." Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Pajan iwoe roh u rumoh? Malam Jumat. Lheueh azan maghrib. Nyan inan mak barô meunyeusal aneuk na lé ajok beuet peue hana. Nyan keuh watèe nyan. Meunyoe uroe nyoe hana meunyeusal. Paih neuwoe u rumoh, aneuk na tinggai Mudi, aneuk na tinggai Kuta Krueng, aneuk na tinggai Blang Blahdeh. Neuwoe malam Jumat u rumoh, aneuk ka lheueh meukawen, iduek ngon peurumoh ngon cucoe neuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin di Samadiyah, itahlil ileng jaroe, ya Allah. Neubi beureukat Yasin, Samadiyah, tahlil lôn, ya Allah. Beujeuet keu seunuboh roh tuboh ureuëng syiek lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng syiek lôn keubon syeuruga, bék neujadikan lubang neuraka, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syiek lôn, ya Allah. Mak, roh droeneuh bak pintoe rumoh, neukalon aneuk lagée nyan ipeubuet keu droeneuh, seunang peue han? Seunang peue han? Seubalek demikian, tawoe malam Jumat talakée pahala bak aneuk. Aneuk jangankan dibaca Yasin, jangankan di Samadiyah, jangankan di tahlil, di seumayang Maghrib hana. Kira-kira mak seudeh peue han? Seudeh peue han? Neukheun neudong pintoe rumoh aneuk. Ka kalon lam kubu lôn neuh. Kubu lôn ka peunoh ngon laôt darah neuh. Lam kubu mak tuboh mak ka anco neuh. Neuh, sikureueng buleuen mak kandong gata neuh. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuh. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuh. Beugitu trok uroe na mak duek i rumoh neuh. Rata blang gob mak tupat seumula, mak mita péng deumi mak geubloe susu keu gata neuk. Beugitu gata jak sikula neuk, banting tulang mak ngon ayah keureuja. Mita péng uroe malam nak jeuet gata masa depan gata neuk. Mak jak intat gata keu fakultas tinggi nak hayeue gata neuk. Tinggai seumayang mak, tinggai seumayang mak, puasa mak, puasa ayah, seumayang ayah. Han rumpok mak jak beuet, han rumpok mak ikot majelis neuk. Uroe malam mak mita péng deumi keu kah neuk, nak na pangkat kah neuk, nak na jabatan kah neuk, nak hebat kah neuk, tapi neuk, uroe nyoe mak hana peureulée pangkat kah neuk. Uroe nyoe mak hana peureulée rumoh mewah kah neuk. Uroe nyoe mak hana peureulée jabatan kah neuk. Nyang mak peureulée neuk, takirém doa keu mak neuk. Beujeuet keu peulampong nak seulamat mak lam buhuk laôt dosa neuk, neuk. Tabantu mak neuk. Bak watée nyan mi barô meunyeusal, "Ya Allah, pakon aneuk lôn di donya hana lôn jak jok beuet? Ya Allah, lôn peuhabéh péng uroe malam keu jih, tapi hana manfaat keu lôn, ya Allah." Nyang keujeuet mi, anak titipan nyang Allah titipkan, gét neujaga jeumbatan keu droeneuh menuju syurga, hana gét neujaga jeumbatan menuju neuraka. Na peunteng aneuk bak dayah? Na peunteng aneuk bak dayah? Nyoe malam nyoe lôn teugaskan, kira-kira nyang teupreh peurasaan preh lôn treuk. Mak, neuakui ataupun tidak, bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe teudang meungintai, leubeh-leubeh generasi Aceh. Bukan gempa, bukan tsunami, bukan puting beliung, bukan banjir, tapi bala yang begitu besar adalah dangkalnya akidah, rusak moral aneuk-aneuk bangsa. Ka trok peue gohlom? Mak, nyang peugét akhlak ureuëng sikula cupo siku kon. Nyang peugét akhlak dayah, sikula hai peugét akhlak ureuëng. Pakon lôn peugah meunan, cikalon, setelah ujian akhir, peu kheueh di Bireuen, peu kheueh Samalanga, teubiet sama-sama inong-inong agam kumpul, bloe ngon cét-cét bajée, cét-cét bajée, balap-balap lam-lam peukan. Na teujadi peue hana? Itu anak berpendidikan. Nah, kata ngam? Lawét nyoe beugal, teidrop aneuk SMP, teidrop aneuk SM, bukankah mereka anak sekolahan? Pakon akhlak hana gét? Karena nyang peugét akhlak kon sikula, peucit beuet. Mak, lam mulod baroesa, na nam boh rumoh sikula lôn pidato mulod. Hampir rata-rata kepala sikula watée geusampaikan kata sambutan geumoe. Nyang brat that geumoe, SMP nyang sampéng Jeumalaman Leumpeutu. Peue geupeugah gobnyan? Murid asai tamong guru lam lokal, guru nyan watée geuteubiet lokal nyan wajéb klik, ipeuklik lé murid. Nyan dub nan akhlak aneuk tanyoe uroe nyoe. Maka taloh teuk droe teuh, droe teuh batat jameun, droe teuh brok akai, tapi ngon guru ya teuh, keu ureuëng tuha tahormati. Umi, nyoe lôn peugah bacut bak droe. Mak, lôn jameun lôn pura-pura piep rukok glah sa SMP. Tapi teudeuh Pak Geuchik lôn reugam rukok. Iya lôn keu Pak Geuchik, gak peugah bak ayah lôn, lôn meurukok. Sampai tutong jaroe, nyan dub nan iya keu Pak Geuchik. Aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik bri rukok tibak. Kheun Pak Geuchik manyak-manyak meurukok, jumpang keu ieng. Pak Geuchik bék sombong that, péng gampông dum hon bah hai dekat. Ilôn jameun lôn woe sikula ngon tangen, dari Meureudu Pangwa 2 kilo weng tangen SMP. Deuh abua maé, abua ini, pak wa meu'ah beuh, pak nek meu'ah beuh. Inoe ka ngon tangen ngon Honda, ikoh keuneupot beutamah kocok gai Honda. Nyang leupah sakét ikeue meuseujid ngeng-ngeng Honda. Seumayang Maghrib nyang dai imum ureuëng tuha. Ku imum keuneuk kheun nyoe, ureuëng meukeun jih. Inna sholati. Deupong kheun lé. Tinggai nyoe buku lam inna sholati. Ngeng, tu Honda i luwa. Hai pike gah ambo ju. Inna sholati wa suzuki wa Yamaha dekat. Reuloh peue hana? Reuloh peue hana? Mak, nyoe hati-hati, mak. Lôn sendiri hireuen that, mak. 16 thon umu, 18 thon umu, 19 thon umu, kai teujeuet cang-cang tuboh gob, kai teujeuet tak-tak tuboh gob. Paki keuh ke depan. Sama dengan uroe nyoe ka terbuka di Aceh, akan lahir bandit-bandit, mafia-mafia di Aceh akan lahir. Beuneupatéh, pakon, pakon, pakon. Yang pertama, gagal orang tua memproduk anak menjadi anak yang bermanfaat dalam agamanya sendiri. Keujeuet malam nyoe lôn garis bawahi. Orang tua yang berhasil mendidik anak bukan anak yang punya pangkat, punya jabatan, tidak. Bèk jak duek keudè kupi teugeuhing-geuhing, teugeuhing-geuhing. Pakon Pak Wah? Alhamdulillah Teungku. Nyang aneuk nyang phôn ka jeuet keu dosen. Nyang lumbôi dua bak kedoktoran, alhamdulillah lumbôi lhèe bak lewat polisi, alhamdulillah berhasil lôn Teungku. Hana peue neuk bangga aneuk neudosen, hana peue neuk bangga aneuk kedoktoran, hana peue neuk bangga aneuk kepolisian. Meunyoe tai-eu ata gob mantong hi ata jih, hana hi Teungku. Meunyoe suap menyuap mantong ipajoh, meunyoe sogok menyogok mantong itong gohlom berhasil. Gohlom gu. Na saboh hadis riwayat Hakim. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah sangat marah kepada orang-orang yang alim ilmu dunia tapi bodoh ilmu akhirat. Kan bermakna hanjeuet jak sikula. Sikula jak aju, beuet jak aju. Kalon gurèe tanyoe Samalanga. Ada yang sudah gelar doktor, Abah Helmi ka doktor, kôb jai gurèe tanyoe, aneuk Abu Kuta Krueng, Abiya Anwar Kuta Krueng sudah gelar doktor. Peue hanjeuet? Jeuet. Tetapi bèk sampai donya tamita akhirat takeuba. Neujak jok aneuk bak dayah nan deungoe mi. Oh, nan deungoe. Teukeudi Teungku lé kok jok beu aneuk hana kaya paki, hana kaya 18 hai. Yakinkanlah, anakmu jembatan bagimu menuju syurga. Tapi alhamdulillah mak, nyang ka jak hana geupeudeuk lé Allah Taala. Umi, bèk kalon keunoe ubit deuh. Keudeh kalon. Nyan nyang sigam pakai bajèe hitam nyan. Lôn mak, lôn jak sikula, neuhi nyang gik-gik S2 tamatan. Tapi kèe-kèe sigam bangai kon. S2 Teungku, SD ngon SMP. Tamat SMP lôn jak beuet, nyoe peugah lôn na lôn jak beuet, walaupun hana malém. Lôn beuet Darul Istiqamah Abu Kasim TB Bireuen. Abu Kasim merupakan guru cetakan pertama Abon Aziz Samalanga. Nyang neupuwoe lé Abon dari Labuhan Haji. Abu Kasim TB watèe Labuhan Haji saboh lokal ngon Abuya Mawardi. Neupuwoe lé Abon keunoe Samalanga. Neubuka dayah, dayah Abu Tanom. Abu Tanom meuninggai, neucok Abu Kasim TB Pangwa, neupuwoe keudeh Bireuen. Lôn beuet di Bireuen Darul Istiqamah. Mak, watèe lôn jak beuet tantangan begitu besar, nyoe lôn curhat bacut. Karena lôn terlahir kon lam keluarga teungku. Blah yah lôn hana ureueng jak beuet, blah mak lôn hana ureueng jak beuet. Nyang na ureueng jak sikula. Teumasuk kak lôn ureueng sikula. Watèe lôn keuneuk jak beuet geukheun phôn lé guru di SMP Meureudu. Peue geukheun? Syukur SMP tamat, jak bak man bak SMA. Buk lôn koh buku sikula lôn jak beuet, lam mata lôn geutanyoe. Hai! Pakon paneuk that pikiran? Mantong kureukam, mantong nyang ku teuingat ku. Pakon meunan cara seumiké? Peutamat SMA ilèe, barangkaho jak jeuet. Lôn woe u rumoh, trok u rumoh saban cit lom. Kheun abang lôn, kheun kak lôn, pokok jih kah tamat SMA. Adak ka jak beuet, lheueh tamat SMA singoh ka meukawen, hana deuk aneuk gob. Berarti muphom gobnyan meunyo hana ijazah, deuk. Uroe nyoe nyang gèt deuk nyang le ijazah. Nyoe nunggu. Han lôn patéh lôn jak beuet trok u dayah, aduh ma, phét that-that. Kon ubena badan, 50 kilo. Teuh musém mulod hana 55. Abéh mulod itrön maksud. Cukôp weueh nunggu. Teuingat dayah weueh that-that. Wanjum teuingat. Watèe tapajoh bu hai ma, eungkôt kareng su ngon ôn rumput teurasi teu intho-intho ho. Watèe tasôk bajèe kadang nyang geutén barô. Tasôk ija krông kadang lagèe per Honda. Adak susah-susah, kamoe lam dayah teutab meusaba. Adak susah-susah, bak babah Samsu Sabena. Adak susah-susah, bak babah Samsu Sabena. Ya hai, teuta eu jameun sah hana hi, lagèe nyan tiga nyan na. Meukeudeh kurab ban saboh tuboh. Beudôh éh beungoh geureutok geureupeng kurab. Aduh ma, ku ancô ku. Ilôn glah lhèe lôn beuet kai meuruneng telepon mak ngon ayah. Lôn almarhum yah lôn neupeugah lôn, ilôn beuet lé. Lôn nak woe gampông. Geukheun lé yah lôn kawoe ju bèk kawoe rumoh lôn. Kamita ma keu laén, kamita yah keu laén. Pat rupa mita. Lôn gisa lom balek u dayah. Muharram lheueh ujian, ék beuet, ék glah, glah peuet. Trok glah peuet lheueh Muharram, Safar, Rabiul Awal ka meurunoe meudike. Lam meurunoe meudike nyan lôn likot lôn duek geuhôi lé syeh. Kupang wa keunoe lé. Keu lagu saboh, kok galak ku. Lheueh lôn meulagu geukheun nyang inan duek jeuet até droe, jeuet pakèk siuroe ku, ha, na. Akhirnya glah peuet lôn beuet jeuet keu syeh dike, dayah lam kota Bireuen. Tiep uroe meudike, peucicak aneuk miet, peucicak ma aneuk miet. Kok jai péng. Sehingga mak glah peuet, glah limong, glah nam, lhèe thon lôn duek syeh dike, ék lôn bloe Honda keudroe. Alhamdulillah. Nyoe keuh nyoe nyang geubilang taklim mutaklim. Rezeki ureueng beuet geutanggong lé Allah Taala. Nyan keuh nyan jawaban jih. Maka lôn kheun, "Ya Allah, lôn bangga jeuet keu aneuk dayah. Lôn Honda lôn bloe keudroe, ngon lôn Honda ibloe lé yah hai, minyeuk iboh lé yah hai, pajak itôb lé yah hai." Alhamdulillah mak, hana teujalak lôn malam nyoe lagèe nyoe rupa. Meuseubab sagai BO, meuturi ngon Nabi Faisal Hadi Bireuen. Geuba-ba lôn jak dakwah masa boh nyan, hingga lôn seundiri ka jeuet lôn jak dakwah. Hana peureunah teubayang, lôn aneuk ureueng gasien mak, yah lôn ureueng meulaôt, mak lôn ibu rumoh tangga biasa. Tapi alhamdulillah, moto gob na moto, ilôn pih na moto. Hebat lôn peugah meunan jih Fortuner warna putéh. Adak Fortuner, Fortuner awai lôn bangga plat warna itam ata droe ku lôn. Awak nyoe Fortuner barô plat warna merah ata gob. Ah! Teungku sombong that, at-takabbur ala mutakabbir sedekah, embong di ateueh ureueng embong sedekah, apa urusan kèe? Ha, keuneuk peugah nan teupeu bèk sang-sang hina that ureueng jak. Cikalon abu-abu tanyoe na mangat udép uroe nyoe mak? Na mangat udép? Ah, nyan ka aneuk ureueng kaya, nyan aneuk ureueng Abu Paya Pasi ureueng gasien mak. Uroe nyoe alhamdulillah baroesa ban trok moto Lexus 2,7. Ideungoe lé awak nyoe teugepak-gepak ai. Memang teungku nyoe gasien hana masa de, tapi nyang jak umrah si Aak soe? Ah. Cok gaji beurangkat tho jeuet. Nyang keujeuet mak meutuwah, kamoe teungku geupeugah lé tu jameun, tanyoe teungku-teungku gaji cok bak Allah karena keureuja bak Allah. Lôn eu teuk beda gaji bak Allah ngon gaji pemerintah. Gaji bak pemerintah tée buleuen meudum gaji. Sibuleuen na 5 juta, na nyang 4 juta. Tapi gaji bak Allah kon sibuleuen, simalam duek nan. Nyang gu. Heeh. Nyang keujeuet mak bèk beu-o-beu-o jak jok aneuk bak da. Woe bak thot ata lôn peugah meunoe. Ék deungoe mantong. Putra lôn peugah meunoe mak, limong peuet macam nasihat Imam Ghazali geupeugah. Nyang peurtama, pajan meuyum keuhidupan sesudah keumati. Nyang keudua, wala qadra sihah illa ahlus saqami. Pajan meuyum sehat óh watèe ka sakét. Nyoe uroe nyoe mata mantong peungeuh hana meuyum peungeuh mata, geupinyueng mantong trang hana meuyum trang geupinyueng, gaki mangat bak tajak hana meukrot-krot, kieng hana meungap-ngap hana meuyum. Pajan meuyum? Óh watèe mata ka mulai kabur, ka hana gèt deuh lé, ka takheun lam até, "Ya Allah, adak meupeungeuh mata lagèe barokon hawa seupôt dang-dang meugreb lôn neuk baca-baca Quran." Pajan hawa watèe hana deuh lé. Geupinyueng, "Ya Allah, lôn ka klo." "Ya Allah, adak meukon klo, lôn jak beuet." Lôn deungoe-deungoe beuet meulasah ngon Teungku Anai. Pajan? Watèe ka klo, watèe hana klo, hana tem jak. Watèe kieng ka sakét, teuôt ka sakét, "Ya Allah, adak meusehat lagèe barokon. Lôn nak jamaah meulasah, lôn nak jamaah meuseujid." Pajan hawa, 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 watèe ka hana lé. Mi, jaga beugöt. Nyang keulhèe, wala qadra syabab illa ahlul harami. Pajan meuyum masa muda, óh watèe ka tuha teuduek tahe, ya Allah. Adak yoh muda baroe jih na lôn keureuja, lôn banting tulang, uroe nyoe blang ka na, lampôh ka na, rumoh ka lheueh, ka jeuet lôn nikmati bacut-bacut, tapi yoh muda hana lôn keureuja. Adak yoh muda na lôn duek Samalanga, ya Allah, lôn duek Mudi meulimong thon, ya Allah. Teuka tuha lôn lagèe nyoe, ya Allah, lôn pupat-pupat ibadah droe keudroe mantong ka aman, ya Allah. Tapi hana lôn beuet jameun yoh muda. Pajan meunyeusal, óh watèe ka tu. Nyang keujeuet aneuk muda nyoe peungaroh teungku. Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk mu. Mak, meunyoe aneuk muda ikeue seumangat peue hana? Nyang meuseureuta-reuta ureueng nyoe ikeue seumangat peue hana? Seumangat peue hana? Ta-eu hi awak nyan mantong seumangat. Ta-eu blah noe hék, ta-eu blah nan puléh hék teuh. Beutôi, mak. Coba, mak, andai kata semua masjid anak muda jadi muadzin, seumangat peue hana? Ah, ci jaweueb i Panté Rheng, i meulasah peue meuseujid, nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha? Aneuk muda masa Soeharto. Tadeungoe ureueng azan, tapike almarhum jak bak miet. Geuthok-thok miet Maghrib batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe suboh kon jaga, teuma teungeut laju-laju. As-salatu khairum minan naum. Seumangat, seumangat, seumangat. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semangat. Awak pangwa. Jampok. Seumayang taraweh 20 rakaat hana teurasa meunyoe aneuk muda dan imum beutôi peusalah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su, imum raya. Meunyoe imum ép-ép, makmum ap-ap. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Watée amin, waladdallin. Ilikot, amin. Bilal taraweh adoe nyan lom. As-salatu tarawih rahimakumullah. Nyoe malam nyoe lôn amanah droeneuh nyang muda-muda harus siap. Nyoe gata nyang woe-woe dayah glah sa, glah dua, glah lhée teubeut, geuyue lé imum jeuet keu Bilal taraweh, hadir mampu. Nyang ka rayeuk bacut glah limong, glah nam, paséh baca siap jadi imam, dong imam, bék tulak-tulak. Nyoe lôn mohon bak peurangkat-peurangkat gampông, jok hak keu aneuk muda, jok hak keu aneuk-aneuk generasi. Nyang muda-muda lam gampông meuhibô walau hana jak beuet, hôi aju, peujeuet keu Bilal taraweh ka jeuet. Seumangat jamaah likot. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Na deungoe ureueng. Subhanal malikil ma'bud. Aneuk muda depan. Nyang keujeuet Abu, jok miet keu awak nyoe. Nyoe na gampông Teungku, tapi kai panté reng idui langét. Geutak iya geujok miet keu gob. Mulai masa Soeharto gobnyan kab-kab miet meulasah, ka abéh Jokowi hana geupeuleueh-peuleueh. Pi keu gampông nyoe, idui jiôh lé. Peugah lé hana miet, kah hana. Na deungoe mi? Wah, batat mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, pajan meuyum masa muda 'oh watée ka tu, wala qadral ghina illa ahlul faqir, pajan meuyum kaya 'oh watée ka, watée ka hana sapeue na lé baru meunyeusal. Kalau sudah tiada, baru terasa. Watée ka hana lé baru, yoh watée mantong lakoe nyan keu lakoe peue-peue teubiet rukung. Lakoe bangai. Nggik-nggik. Watée ka hana lé, ka tahôi keu rumoh sidroe, keu latée, ya Allah. Adak meunan mantong lakoe nyan. Na keu ngon tam én teuseupôt dak bangai-bangai. Watée ka hana lé baru. Umi, ék mak deungoe mantong. Bék ôk thèe teuk mak 10 menit teuk, teungoh 12 tabaca doa. Ha? Poh padum? Poh 2. Aku tinggai droen kok woe lôn. Neupeugah sampai suboh teuka meuninggai. Nyoe malam nyoe woe cok puasa deungoe. Ha, puasa peue? Puasa Syakban. Mubuet. Teungoh Rajab peue Syakban. Meuri ka teuka meuhayal bak duek. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, woe lom bak that. Kah. Naseuhat para sufi. Yang pertama, rasakan matimu dalam hidupmu. Tanyoe nyoe teungoh udeb, beuteurasa na keumatian. Lôn akan maté, akan neupersoalkan singoh uroe akhirat. Dari pané harta lôn, ho lôn ba umu, masa muda pat lôn sia-siakan, pané harta lôn, ho lôn ba harta, ileumèe nyang ka na, na lôn amai, akan neupersoalkan watèe lôn maté. Maka rasakan matimu lam hidupmu. Rasakan sakitmu lam sehatmu. Tanyoe sehat uroe nyoe. Ya Allah, saboh saat sehat nyoe akan gadôh, nyang teuôt nyoe akan sakét, mata nyoe akan kabur, geupinyueng nyoe akan klo, lidah nyoe akan kaku. Yoh mantong na normal, gunakan semaksimal mungkin. Rasakan masa tuhamu dalam masa mudamu. Nyoe mantong muda, rasa lôn akan tuha. Akan lôn duek keudroe singoh meunyoe meunan, ya Allah. Uroe nyoe beujeumot lôn di masa tuha, tinggai lôn nikmati. Uroe nyoe lôn sehat, beujeumot lôn agar yoh tuha singoh dapat lôn jalankan ata nyang ka na. Nyan nunggu. Coba sama-sama lagi. Yang terakhir, rasakan fakirmu dalam kayamu. Peue makna? Kaya titipan akan gasien. Cukup ramé ureueng kaya-kaya beureukat, tapi ka abéh gasien. Lôn meunan cit, ya Allah, kareuna jeuem han mungken sabe poh 12, akan ijak bak poh 6, akan ijak bak poh 9, walau ujong-ujong ijak lom bak poh 12. Meunyoe meunan, hidup bagaikan roda berputar. Uroe nyoe lôn kaya, singoh gob kaya. Ya Allah, yoh mantong kaya, gunakan harta bak teumpat ibadat. Woe bak sot mak. Inti Isra dan Mi'raj adalah neujak cok seumbahyang siuroe simalam limong boh wa. Di kutika Allah berjumpa dengan Muhammad, na Allah mengatakan, "Wa arsaltuka linnas kafatan basyira wa nadhira." Lôn utus gata Muhammad untuk bri kabar gembira dan kabar penakut. Anta habibi, engkau kekasihku Muhammad. Malam nyoe Muhammad, apapun permintaanmu akan kukabulkan Muhammad, mintalah. Putra nyang talakée Muhammad akan lôn jok. Nyoe mak Nabi geutanyoe. Nabi nyang sayang keu, "Ya Allah, lôn toe ngon Droeneuh, lôn dekat ngon Droeneuh. Saboh permintaan lôn, ya Allah, sebagaimana lôn dekat ngon Droeneuh, ya Allah, neubi, ya Allah, umat lôn pun beudekat ngon Droeneuh, ya Allah." Meunyoe meunan Muhammad, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 wa. Walau dudoe teujadi lakée kureueng tinggai limong boh watée. Putra tacok kesimpulan nyang pertama inan. Nabi Muhammad benar-benar mencintai, padahai meurumpok ngon Khaliqul Alam, Allahu Rabbi, tapi hana geulakée keu droe, geulakée keu umat. Mak, Nabi nyang sayang keu umat, Nabi peue, mak? Nabi Muhammad. Jameun mak lôn teuingat daerah gampông lôn i Pangwa, Trienggadeng, na ureueng kheun-kheun. Lheueh seumayang Maghrib, ka na dang-dang trok Teungku Imum, ka na ureueng meuseulaweuet bak mim. Sallallahu wasallama. Ka na kheun bahasa Aceh, seutia that-that. Kheun ju, kheun ju, kheun ju. Seutia that-that. Reuloh kata-kata gob. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Dub nan gaséh sayang Nabi keu geuta, mak, lôn peugah na padub boh ceurita. Watée Nabi keuneuk wafeuet, mak, teubaring Nabi. Bak ulée Nabi neuduek Izrail, blah uneuen neuduek Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, pakon taklik? Peue han tatem meupisah ngon donya?" Geuseuôt Nabi tanyoe, "Jibril, lôn teuklik kon kareuna han lôn tem meupisah ngon donya, kon kareuna lôn cinta keu donya, teutapi Jibril lôn klik ie mata meupisah ngon umat." Geukheun lé Izrail, "Muhammad, tapeuidhin keu lôn, lôn jeumput gata, geujeumput lé Allah, meuhadab Allah, lôn cabut roh gata, na idhin bak gata, Muhammad?" "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin. Tapi pakri umat lôn dikala lôn hana lé?" Geuseuôt lé Izrail, "Muhammad, bék tapakoe keu umat. Umat-umat awai, nabi-nabi awai, hanjeuet ilée tamong syeuruga meunyoe gata ngon umat gata gohlom na dalam. Nyan, watée nyan mak geucabut roh Nabi, sehingga nyawöng Nabi ka trok bak pusat. Nabi neukheun bak Izrail, "Izrail, tapiôh siat sakét that tuboh lôn. Sehingga mak bak watée nyan geumeudoa lé Nabi tanyoe, "Ya Allah, ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn neupeuduek bak lôn, ya Allah, bah lôn nyang rasa sakét, bék rasa sakét lé umat lôn." Peue tanda cinta Nabi keupada geutanyoe? Nabi nyang peurtama bangkét Nabi Muhammad. Geutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats." Uroe nyoe uroe bangkét Muhammad. "Aina ummati ya Jibril?" Pat jinoe umat lôn Jibril? Adak meudeh geutanyong pat sahabat, adak meudeh geutanyong pat peurumoh, pat aneuëk, tidak. Nyang Nabi tanyong geutanyoe, peue tanda? Tanda cinta Nabi keupada geutanyoe umat. Panté Réng, umat Muhammad nyang na i Panté Réng na cinta keu Nabi? Na cinta keu Nabi? "Man ahabba syai'a kasura dzikruh." Tiep barangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut, neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam teureubée goe. Uku kok jai. Kon le beu. Oh. Mak, Allah nyang peurintah seumbahyang, Allah nyang peurintah puasa, Allah nyang peurintah jak u haji, Allah nyang peurintah boh zakeuet. Nyoe bukon? Allah na geuseumbahyang? Hana. Allah na geupuasa? Hana. Allah na geuboh zakeuet? Hana. Allah na geujak u haji? Allah na geumeuseulaweuet? Na. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Tanda hebat Nabi Muhammad. Ôt na hebat Nabi Muhammad. Nabi Adam dosa ngon Allah sabab musabab pajoh boh khuldi, neupeutrön keunoe u donya. Nabi Adam geusujud ratusan tahun, neuistighfar ratusan tahun, tapi dosa Adam tidak diampuni. Pajan Adam neupeuampôn desya lé Allah? Setelah Nabi Adam bertawasul dengan nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampôn desya lôn ngon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Muhammad?" "Lamma khalaqtani," manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Seandainya Muhammad hana mulia, ya Allah, han mungken bergandengan ngon nama droen, ya Allah. Tasaddaqta, Adam. Benar engkau, Adam. Terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad? Na cinta keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Na pakat meuseulaweuet? Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Mak, peusan lôn, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Teuneurah breueh, pasoe lam kosmos. Sambilan ramah-ramah breueh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Pahala meurumpok breueh lé neurah. Neucok, neucroh-croh eungkot, aweuek. Peue ikheun inoe? Oh, sama ngon pawa cit. Kupikir cangkôi inoe ikheun. Croh eungkot, croh bak inong sapi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. wasallam. Singoh beungoh sampoh brôh. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tinggai beuo. Tamila rah pingan na cok gabôi. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina. Tinggai beuo. Nyan bèk ngon lagu lôn kalon nyang tuha-tuha, lagu tuha. Lakoe ka hana lé. Ka tahe-tahe deungon sampoh brôh rumoh. Ada kala lakoe meurantoh hana geuwoe-woe. Sampoh brôh ka 2 thôn teubangai-bangai keu rumoh nyan. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau pernah berjanji kita jumpa di sini? Nyan buet uroe. Bèk meunan, "Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Habiballah, salamun alaik." Perbanyakkan salat. Nan deungoe peue hana? Wah, bak san. Mak, neukheun lé Allah, "Muhammad, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 wa." Mak, dapat kita pahami, berarti salat jalur dekat kita dengan Allah. Maka bèk beu-o-beu-o sembah, bèk beu-o-beu-o sembah, sembahyang. Kenapa? Janji Allah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Inna lafai taukid. Tapi ke ngon logika padahai. Meunyoe Allah nyang peugah kupeue geujak taukid, tapi geutaukid cit, nak göt yakin, o-o bit-bit o-o. Sembahyang mencegah perbuatan keji dan, Teungku, ureueng na geuseumayang akai brok lagoe, nyan jawaban ata meunoe. Pakon seumayang hana geutueng lé Allah, gara-gara hana ileue. Ureueng kok jai seumayang akai paih brok mantong. Lam seumayang brok akai. Kai luwa lam seumayang. Seumayang meujamaah, puasa ikeu taraweh. Allahu Akbar, ku imum. Ilikot jamaah, Allahu Akbar. Blak iblih, tare jakrong goi baca nan. Mangga. Nyoe muruhi sa teubi caleg partai ureueng nyan tengok. Peusok lom meunang tan. Paih sujud, Allahu Akbar. Deuk likot aki gak buka-buka. Ya Allah, ku anco aki. Wak ampông sintho peue nyoe pak le aki, ya Allah. Lam seumayang brok a, teubiet seumayang cok silap gop. Lagak bacut ramah po aju. Teubiet po silap, ka gadoh silap. Itu meunak meutabé. Ka gadoh silap lom. Ka icu. Peuti seumayang mai. Biek-biek pancuri. Nyoe keu lagèe-lagèe nyoe, beu kujak meuseujid. Ipa geuchik, watèe kujak meuseujid, keu kèe. Teuh kujak, cok silap gob. Ka hèk pep, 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 geubeudôh gobnyan, blub geusok silap gob. Nyang tanyong putra gobnyan, pancuri, ateueh pancuri, ya. Lheueh buet ubena ureueng mandum cok silap. Nyang hana cok silap, engko bileue kah hana geucok, hana geuteupeue cok lé kabeh. Jeuet keu buet seumayang. Jeuet keu buet seumayang. Pakon gara-gara hana ileue, keujeuet mak bèk beu-o-beu-o seumayang. Seumayang leuhô peuet rakaat, seumayang asa peuet, peuet tamah peuet. Allah buka pintoe syeuruga la. Seumayang meugrib lhèe, isya peuet, lhèe tamah peuet tu, Allah tôb neuraka tu. Seumayang suboh dua, rakaat phôn geupeuamphon desya malam, rakaat keudua geupeuamphon desya, mak, akan tetapi nyan mandum terhenti di atas ilmu. Han sah ibadah meunyoe hana ileumèe. Ka mak meutuwah, mak bèk beu-o-beu-o seumayang. Na deungoe mak? Uroe nyoe ureueng cukôp beu-o seumayang alasan sibok. Alasan sibok sabe. Alasan keureuja sabe, bebe raya tan malèe. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malèe. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ragam. Ureueng inong peue alasan? Alasan dilôn meuhé. Alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Ya, nyoe bak lagu. Alasan bah si ateuek teungoh lalée lampôh reuteuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuëk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuëk. प्यार की कश्ती में है. Nah, jeuet lôn lé, ot nan tok jeuet lôn. Nyan pih lé na beutôi pih kamoe he ujong. Ata lagu India mangat he ujong jih. हो गए, है गया, हा गयो, हो गए. Akan lagu India jua. Bukai lé, ék mak deungoe mantong. Alhamdulillah. Nabi minta izin sama Allah, "Ya Allah, neupeu izin keu lôn ingin menengok syurga dan menengok neraka." Di ketika Nabi ke dalam neraka, banyak perumpamaan perempuan di neraka. "Jibril, pakon le ureuëng inong lam neraka?" Nyang keu nyan, "Hai Muhammad, meunyoe basa tanyoe ureuëng inong jak beuet item, ipuasa Senin Kamis item, puasa Rajab le ureuëng inong ureuëng agam, tapi nyang han sanggob taat keu lakoe." Nyang keu jeuet cukôp ramé ureuëng lam nuraka. Uroe nyoe jak beuet soe le ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyang peugah acara zikir-zikir soe le buet ureuëng inong ngon buet ureuëng agam. Malam nyoe peue buet ureuëng inong buet ureuëng agam. Buet ureuëng ikot zikir le ureuëng inong ngon ureuëng a, tamong sulok le ureuëng inong ngon ureuëng a, seumayang sunat ba'diyah qabliyah le ureuëng inong ngon ureuëng a, duha tahajud le ureuëng inong ngon ureuëng a, puasa Senin Kamis Rajab Muharram le ureuëng inong ngon ureuëng a, lam nuraka le ureuëng inong ngon ureuëng a. Tamong syurga aneuk karena ridha orang tu. Tamong syurga murid karena ridha gu. Tamong syurga istri karena ridha sua. Nyang keu jeuet ho aneuk. Nyoe tanyoe mandum aneuk lôn mohon malam nyoe. Yoh mantong na mak, yoh mantong na yah, peutimang beugét, peutimang beugét. Sangat terasa di ketika beliau itu sudah tiada. Watée ka hana lé nampak peugah nunggu. Uroe nyoe yoh mantong na neupeutimang, neupeutimang. Ureuëng chik tanyoe maken tuha maken woe manyak, maken tuha maken bandel, maken tuha maken batat, maken tuha maken tungang ureuëng chik tanyoe, maken tuha maken meuaneuk miet. Peutimang. Lôn peugah saboh amalan mantong. Teungku, pengen udeb bahagia walaupun hana kaya, tapi insya Allah kaya. Neubuka mata uroe beungoh ngon ridha ureuëng chik, neutôb mata uroe seupôt ngon ridha ureuëng. Mak neutoe inoe, neujak beungoh siat, seupôt siat. Beusibok that neugunakan watée keu ureuëng nyang keuramat nyan. Ibu manusia paleng keuramat, walaupun hana geuéh Samalanga 5 thon. Walau hana geujak beuet, walau hana saleh, mak ureuëng keuramat. Lôn peugah kisah nyata nyang teujadi 3 thon nyang ka u likot di Subulussalam. Saboh moto Reborn angkot ureuëng Nagan Raya Medan. Sidroe aneuk inong balu wisuda. Iwoe rot Subulussalam rhot moto lam Ceureuloeng. Jeunazah laén ka meurumpok, aneuk dara Nagan Raya nyan gohlom meurumpok. Sehingga para tim SAR dan kepolisian ka mencari, terus mencari ka 3 uroe. Hana meurumpok-meurumpok. Hadirlah maknya di Nagan Raya. Ureuëng chik laén duek binéh krueng baca Yasin, sidroe mak geuduek binéh ié. Geupéh-péh ié. Peue geukheun lé mak? "Neuk, beudôh neuk. Mak ka trok jak cok sinyak." Mak sayang that keu aneuk, "Beudôh neuk, bék neuk inoe, bék inoe, jiôh that ngon mak neuk. Woe ngon mak keudéh gampông neuk, beudôh neuk, beudôh. Mak jak cok gata neuk, beudôh neuk, bék takeubah mak sidroe neuk, beudôh." Sijeuem lagée nyang geukheun. Bak teumpat iseutôt meunoe lé tim SAR, hai teumeung. Tapi takdir Allah lewat keramatnya seorang ibu, inan intan nyan timu manyét. Tanda keramatnya seorang ibu. Maka abang lôn jak mita ridha ureuëng keuramat nyan. Soe hebat mak ngon ayah, sidang sahabat, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka, ummuka, ummuka, abuka." Lhée goe Nabi geuseuôt keu mak, sigoe keu ayah. Ternyata bak mak na lhée boh, bak ayah saboh. Mak mengandung, melahirkan, menyusu. Lhée boh bak mak, saboh bak a. Lhée boh bak mak, saboh bak a. Lhée boh mak, saboh a. Oh, kon? Beukah lé. Dubna hebat mak. Na peuet boh ié nyang na bak mak hana soe keuneuk bayeue. Ié keutuban nyang bicah watée melahirkan. Ie darah nyang ro watée lahé bayi. Nyang keulhée, ie susu nyang tacok seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ie mata mak geuro geumeudoa keu aneuk. Nyang keulimong, ie reuôh reuah nyang teubiet bak tuboh mak, apoh apah aloh alah ngon gara-gara aneuk. Aduen, bék tuwoe keu mak. Pengen udeb bahagia, bék tuwoe keu mak. Oh mak, lôn jiôh teungku, han mungken ék lôn jak ngon Honda tiep beungoh. Cok HP telepon. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Sehat, Mak?" "Alhamdulillah, sehat." "Ah, kiban, Mak, ayah na gét teungeut?" "Alhamdulillah, yah kah sibak teungeut. Seumayang suboh meusigoe tan." Beungoh sigoe telepon mak, seupôt sigoe, seunang até mak, terbuka lebar pintoe rezeki kepada sang aneuk. Nyoe malam nyoe yakin lôn mandum tanyoe aneuk na mak, ci lhôh droe, na lagée nyan ngon mak teuh, beumeuliceh-liceh meunan ngon mak ngon yah, hana ngon. Hebat kita, sukses kita bukan karena kita hebat, karena orang tu, mak, nyoe boh u watée ka pajoh tupée jeuet keu boh u peue? Boh lupieng. Anyat boh lupieng lam krueng, timu kah? Timu anyat, ya kan? Nyan timu anyat boh lupieng, peue boh lupieng timu keudroe, peue ipeutimu lé ie? Ipeutimu lé ie. Bak reuteuek, ie masa boh nyan, peue hayeue reuteuek, peue hayeue tawoe. Nyoe keu tanyoe uroe nyoe. Jeuet keu guru, jeuet keu pak camat, jeuet keu walidi, keu waled, keu abia. Jeuet keu bapak ini, bapak itu, guru ini, guru itu. Kon karena tanyoe hayeue, karena hayeue ureuëng tuha jih. Tiep uroe geujak keureuja geumita péng uroe malam deumi keu aneuk. Meuseuk-meuseuk keu useuha, walau di aneuk, saboh pisang putéh meuhareuga. Nyoe Teungku meutuwah, maka lôn mohon malam nyoe, bék tuwoe keu ureuëng syik, na deungoe mi? Oi, na deungoe? Droeneuh ureuëng inong keu mak tuan bék tuwoe. Han rumpok meukawen ngon lakoe nyan meunyo hana mak jih. Han rumpok meulakoe ngon awak nyoe. Lakoe droen ka jeuet keu abia, lakoe droen polisi, lakoe droen pak camat, lakoe droen guru. Nyang olah lakoe droen jeuet keu ureuëng nyan buet droeneuh, peue buet ureuëng syik geuh. Ah, muphom? Oh, alhamdulillah. Nyang keudua, tamong syurga murid karena ridha mak. Na gurée na, mak? Ha, boh yum gurée. Na deungoe, mak? Leubeh-leubeh gurée nyang peubeuet aneuk aléh ba. Nyan gurée lôn beusa hebat, mak. Pakon? Seandainya hana lé gurée aléh ba lam gampông, na pat tajak jok beuet aneuk, mak? Watée hana pat tajak jok beuet aneuk, tanyoe ureuëng syik na meudesya, mak? Nyang peurtama wajéb peubeuet aneuk ureuëng syik karena tanyoe hana iéleumé, wajéb jak jok aneuk bak gob nak glah desya. Meunyoe hana lé gurée aléh ba, na pat tajak jok beuet aneuk? Watée hana pat tajak jok beuet aneuk, tanyoe ureuëng syik na meudesya. Watée meudesya nyoe ancaman neuraka. Tapi ngon na gurée aléh ba, ka glah bak desya, glah bak neuraka. Na meuyum gurée aléh ba? Na meuyum gurée aléh ba? Na tom neuboh yum? Pat takue. 5000 péng buleuen sibuleuen geureupah aneuk jok bak babah bui. Da'eu gurée TPA sayang neumeulungko-lungko meukeue. Ha, mak paleng hék peubuet aneuk miet. Oi, paleng hék. Ya, retak, retak nyoe. Retak nyoe, retak nyoe. Retak keudroe. Kan ureuëng ngon bodrek kan. Ba sakét ulée ya. 20 droe cong malée, 20 macam tangkorak. Hana patéh neu, sidroe-droe, kheun kah. Alif dua baréh, a, alif dua baréh, i, alif cukôp baréh, u, a, i, u, ka iem. Pakon ka iem? Teungku peugah sigoe bunoe. Bukon sigoe treuk. Ba dua baréh, ba. Ba dua baréh, bi. Ba cukôp baréh, bu. Ba, bi, bu. Keupeue ka klik? Kheun jeuet lom. Ta dua baréh, ta. Tatampa meuninggai. Tapeuseungab jih musoh likot, "Teungku, icok pulpen lôn. Teungku, jih gliek-gliek lôn. Teungku, neu-eu lé si Intan icok buku lôn." Di musoh sakét, "Teungku, sakét ié, hanjeuet toh, sakét that." Crui plueng bak mon litok ié, iputa-puta kran kran, weng keunoe, weng keudeh. Pak putôh kran, crui po ié ucong balée. Ucong bajée. Pakon bulut, rubah ku. Bèk awoe ju. Malam teungoh ijak lom. Teungku sakét ié, buklan ka peungeuet kée. Hanjeuet tuléh. Sakét that, han patéh cito, blai toh bulut. I musoh likot, "Teungku, peue si Andi kan?" "Igeuti neukreh lôn." Na hék peue hana? Na hék peue hana? Na hék peue hana? I kamoe saboh balée 20 droe aneuk miet paleng dit. I droeneuh na neuh mak aneuk, sigoe mak aneuk 20 neuk. Saboh sinyak nyan bée habéh-habéh nan. Ban lheueh seumanoe mantong ka iplueng luwa ka la abée lom. Peue neukheun hai gam, bèk payah abée kupoh kheun singoh. Sigoe, dua goe, lhèe goe neupeugah ngon abah, keupeuet goe ngon abah peungon jaroe. Aneuk droe, dumpeue droe, peungandong keudroe, peulahé keudroe, bi bu keudroe. Watèe palak neupoh peue han? Idroe nyang aneuk droe watèe palak neupoh, mai kamoe nyang aneuk gob peumeuduek lam. Cit teumikir siat. Eh, mikir dong. Na deungoe mi, paleng hék gurèe aléh, meunyoe meunan mak mita ridha gu. Yang terakhir, istri tamong syurga karena ridha, mak syurga tanyoe na bak ridha. Itanyong lé jamaah lôn, jamaah balèe nyoe lhèe na jamaah trok keunan hom. Teungku, neupeugah lé droen syurga di bawah ridha lakoe. Mak ék mungken syurga bak gobnyan, gobnyan hi neuraka. Lôn seuoh ilôn meunoe. Man ka han mustahil geujak intat droen lam syurga, gobnyan geulot neuraka keulayi. Jak beurangkat u Jakarta, nyang na tiket sipeuleupah droen sagai. Lheueh geujak intat droen bak bandara, dadah, abang jak pigi ya, kan jeuet. Singoh meunan cit, lheueh geujak intat lam syurga, "Dek, kita berpisah, abang ke neraka aja ya." Kan jeuet. Neuk peugah nan teupeu, mak, dum brok lakoe wajéb taát keu lakoe brok nyan. Bahasa jih meunoe, wajéb taát keu lakoe maksiet, han jeuet taát bak maksiet lakoe. Muphom? Oh, beuh ka, ureueng nyan peugah sabe teungku lakoe kamoe ko brok akai. Hai, soe brok akai lakoe Asiah ngon lakoe droen? Asiah soe lakoe? Bang Un kan? Idon keu Bang Leman di rumoh ka Maun. Man hi-hi Bang Un sagai. Hana peue-peue. Ureueng inong ada teungku, na lôn deungoe bak dakwah, geupeugah teungku dakwah, lakoe hana seumbahyang lagèe taéh ngon. Bui, ilôn hai kuéh lé ngon lakoe nyan, gét éh ngon bui. Eh, adak bui lakoe. Pajan siklong keuneuk um-um bui, um laju hana peue. Salah pih kon bui lagèe bui. Anjeut wajéb taát keu lakoe, lakoe hana seumayang hana urusan tanyoe. Na deungoe? Mak, ureueng inong nyang phôn tamong syurga geupeugah Nabi, lheueh tamong Ummul Mukminin bernama Muti'ah, na peugah Muti'ah. Dubna taát keu lakoe, sehingga Fatimah geujak kalon gobnyan u rumoh. Keusimpulan geurumpok, Muti'ah gohlom geuwoe lakoe ka lheueh geumagun, gohlom geuwoe lakoe ka lagak hi, watèe geuwoe lakoe geusambot lakoe, sampoe geuseumanoe lakoe nyan dubnan. Keusimpulan jih, ureueng inong peubuet lhèe macam nak seunang lakoe. Neutem peubuet, kutem peugah. Ah, rate ko. Ilôn hana tem peubuet, kok peugah teuboh nafah ku. Neutem, beutôi, swear. Kan bèk hi bangai takée bukan. Yang pertama, petugas ureueng inong keu lakoe, percantik diri secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Mak, kamoe lakoe teumiwoe baneuheun, muwoe meukat, muwoe iblang, teumieu droeneuh beupuléh hék. Beulagak, nyoe dub malam nyoe lagak kan ka hi ureueng neuh. Nyoe teumiwoe iblang, muwoe hék, muwoe laôt, teumieu peurumoh meutamah hék. Teupeudong honda lakoe geuwoe lôn geu-eu cong peurumoh. Ya Allah, soe bak trah rumoh lôn? Teuingat lakoe peue bukuem meunoe laôt ka ijak keunoe. Ôk keumong lagèe sareumi maté kompor, bajèe meupeuet-peuet lagèe ikab lé asèe, hanco lheueh. Nyang keujeuet mak neupeulagak droe keu lakoe nan deungoe mi. Nyan singoh ka jeuet praktek lakoe geuwoe sikula poh 2, teungoh 2 buka lagak. Masakan ka masak cuma jak beulagak. Boh budak, boh lip, lip kabeh, keubeutulan kabeh lip, cok bungong limeng pleue ju. Hab geuwoe lakoe com jaroe lé phon. Muah com jaroe. Pasti geutanyong sabab barokah hantom. Hai, hom jak. Hana ayah, meutumben lagak that. Lôn preh droeneuh ayah. Akhé lakoe, nyang beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat kamoe ureueng agam lagèe kuku Bima pakai bak iték yo. Sibak agam. Puléh hék kamoe. Nyang keudua, ureueng inong nyoe beucarông magun. Dikala ureueng inong pandai masak, kami tu tak terlena ngon masakan di luar. Teuingat u rumoh. Kadang-kadang mak kamoe lakoe hana beulanja, meusti ureueng inong beujeuet keu tukang olah. Hak muwoe kamoe ho teuma, inan lôn ayah, ka eu lé hana péng meusineuk. Hana meudeh lôn bloe eungkôt-eungkôt, dak meunan 5.000, lôn bloe kuah meu-1.000 tah. Seuôt, ayah, tenang, tenang. Mamak dah masak. Peukuah pucok keurundong pageue teupeulemak. Eukheun lakoe mah han sakét pruet. Ai, ayah lambat. Kaméng bak-bak pajoh hana ko sakét. Nyang keulhèe, ureueng inong beumanja ngon lakoe. Ya, bèk teuka tuha ka saboh saho. Ka makcik éh kama jih, abu cik éh kama jih. Nyoe malam nyoe jak tuha-tuha woe éh beusapat lé. Hai ho teuh keunoe lom ha meunan. Nyoe mak, tapi geupeugah meunoe lé gurèe bak lôn, lé Pak Geuchik bak lôn, peue geupeugah? Ureueng inong gampông Panté Rheng nyoe kôb manja-manja ngon lakoe geupeugah. Ha, keu buleuen phôn meukawen gai. Nyan meunyoe buleuen phôn meukawen, ya Allah, pajoh bu lam kama hidang pakèk prasmanan lom. Hana woe lakoe, hana pajoh preh lakoe. Telepon, "Assalamualaikum bang, pat abang bak keudè?" "Ih, abang woe jujur. Adék kode, woe lôn hana pajoh bu, meunyoe abang hana woe." Ha, nyan meunyoe ban-ban meukawen, meunyoe ban-ban, nyan meunyoe retak-retak nyoe soe keuneuk preh lom. Retak-retak nyoe, hai tapreh lôn, hana that jan keu diek ku preh hana. Nyan ban meukawen pajoh bu eungkôt muloh teupanggang pingat, ya Allah, ayah beuleuheun abang, eungkôt muloh lôn tuleueng hu. Kon hu, hu. Na aneuk meudua boh beuleuheun hu keumah neuh. Beumanja ngon lakoe na deungoe? Nabi Muhammad panglima prang, ureueng agam beulagèe nyan. Nabi Muhammad panglima prang, panglima keujam teugas, tapi ngon peurumoh Nabi cukup leumbut. Nabi pernah saboh uroe neujieb minuman ngon Aisyah, Nabi han geujieb glah droe, geujieb glah Aisyah jieb ie. Geukalon intang teuh beukas bibir Aisyah, di situ ditempelkan bibir Rasulullah. Aisyah tersipu malu. Yang kedua, pernah Aisyah kejar-kejar manja ngon Nabi lam keubon kurma. Itanyoe inoe Samalanga hana keubon kurma, nyang na binéh krueng. Nyang bak binéh krueng nyan meulet-let yunan. Ada kan? Beumanja. Na deungoe mi? Adak lakoe deungon beurangkat peusan bahasa yang indah agar dia lengket cinta keu geutanyoe. Bèk teulakoe neujak kheun u Peunduh Suet. Ho neumujak. Geuyue jak Pak Geuchik u Langsa 7 uroe tugaih gampông. Beugeuakai. Bèk mata seso-seso cui nyang gob. Gatai tu dawa. Bèk meunan. Teuh keuneuk jak lakoe mak beujaroe. Ho meujak ju bang. Dek, tapi idin lôn jak u Langsa 7 uroe geuyue jak Pak Geuchik. Pak Geuchik hana geujak geuutuskan lôn. Göt. Lôn hana peugah sapeue bak droe, cuma sipeue peusan lôn. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Keuneuk jak han jadi. Tai-tai geutumpom bak jaroe droen u dalam geuhue. Kubuet keu teungku geupakat seumayang leuhô beurjamaah. Han geujak ilée meunyoe seumayang. Bukai, sang ka beuo bak lôn jak. Taseumayang lé dua dah jak. Oh ya. Ha, boh jak tueng seumayang lé. Ka tueng seumayang beureukoh hantom jamaah meusigoe beureukoh. Lheueh tueng seumayang beukah kamak gata, kayu kamak peurumoh. Geukheun lé aneuk, "Ayah, ayah, ilôn na lôn ék beuet bak Teungku Anas geupeugah hanjeuet kamak ureueng inong, ka iem kah." Lheueh kamak seumayang teuk lakoe dong imum, "Allahu Akbar." Peurumoh likot, "Allahu Akbar." Lheueh seumayang balek keue com jaroe, "Dek, lôn neuk jak, tameudoa takheun amin beuh, nak seulamat abang bak jalan." Baca doa lakoe nyan, kok beureh lakoe nyan baca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika sakhatika wan nar. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyaikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna fi Ramadan. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad. Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa lakoe, berakhirlah dakwah. Bèk lé na nyang beudôh, kesimpulan, bèk sang-sang hana ileumèe dakwah. Benar adanya Isra Mi'raj, langsung Nabi berjumpa ngon Allah. Lam perjalanan Nabi kalon sidroe ureueng inong tuha, tapi pakaian begitu mewah, nyang keunyan tamsil donya. Semakin donya ka toe kiamat, semakin dihiasi oleh keindahan dunia. Maka berhati-hati, berteliti, bèk sampai lalè ngon keindahan donya, tuwoe umu donya. Meunyoe meunan, Imam Ghazali na geupeuingat meunoe, pajan meuyum udép óh watèe ka maté, pajan meuyum sehat óh watèe ka sakét, pajan meuyum masa muda óh watèe ka tuha, pajan meuyum kaya óh watèe ka gasien. Inti Isra Mi'raj, gacok seumayang limong boh watèe, seumayang ibadah spesial, meunyoe meunan jaga seumayang limong boh watèe, insya Allah akan dicegah perbuatan keji dan mungkar. Harapan lôn, sambung kembali silaturahmi, bèk pecah belah, politik ikeue mata, nyoe pesan, berpolitiklah kita hidup di alam demokrasi, tapi berpolitik lagèe ureueng meukat, masing-masing peulagot bara lam kidée droe, dengan syarat bèk peubrôk bara lam kidée gob. I tanyoe lagèe tanyoe, i gob lagèe gob. Kemudian, tamong syurga aneuk ridha ureueng syik, tamong syurga murid ridha gurèe, tamong syurga istri karena ridha suami. Leubeh kureueng, kureueng leubeh, lôn lakèe meu'ah, ka neupeumeu'ah. Lam dakwah na lagu, na lucu lagèe lôn peugah meunoe, han teu'uet tapajoh bu tok meuhana kuah ngon keureupuk. Maka tamita kuah, tamita keureupuk nyang bu beuteu'uet, nyang hasil dakwah beuteusampaikan. Tameulakèe bak Allah, peue nyang lôn sampaikan jeuet keu ileumèe nyang manfaat keu pribadi lôn, keu tanyoe banmandum. Amin ya rabbal. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.